Norok naiphai baidi, haste hapang hwnjaknai chwng ani nok eko yang bo kuwagwi pura kirimai chang tongkha, yang bo waisa no halap. Obo kha, hwnkhe bo. Yango khainai nok kaisa thwichi ton chwng ma tonglaijakha ta. Norok tei nok rok kwrwi de, jati gusti rok gana kwrwi? Jati gusti tong hwnwi bo ayang kheto awar basui thana kwlaio ama songni nogo, hwnkhe ba watwi phaiwi chini yak nok kuwakna nai tongkha, nok kaktwi kaktwi baksa kagwi se yang kochogwi thangcho abono. Ani bumung khe Sepali Debbarma. Nini omo para tam khobjak? Kairai Bidamura. Area khe? Mandai. Naidi chwng eko yang hapung horo ebere no horni 1ta o waisa no kuwagwi phaiwi waisa no chwng waisa nok se dur kwlwi thangcho o hapung kuwagwi phaiwi aphuru chwng kiri sukha tangma kwlaikha hwnwi. Ebere nogo bujak phaikha ta na? Pura nogo bujagwi phaikha, waisa nok nak lori thangkha, chwng kha bono tamo wngkha Bangla da phaikha hwnwi se ma tongso. Hai se hwnmale waisa no twi se waisa no pom pom waisa no twi se kwbangma. Pura nogo habaikha, biyang twi hap hwnwi naimale waisa no pura dewal phugwi se waisa no twi bul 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 khe phai se tongso. Bwsarokno jotono no sosa baikha, o bwsarok bachagra di kirima se chang tongkha hwnwi. Pura watwi phaijak, watwi hom hom waisa no. Hwnkhe waisa no hai se hwnmale waisa no nok anti waisa waisa no pom pom khai thangkuk. Olo khai chwng ongkhorni tangkhainai watwi bo sida thakya hwnkhe ba chwng oro ma tong, nogo no chwng kwrwngsa khlai chwng chuki o khai chwng achuklai ma tongkha, o twino simi naisik laiwi. Twi bwswk jora, twi bwswk jora wngkha? Twi pungkha waisa no yang yak kuchi laikha, o hai pom pom wng tongkha, ri rok no khe waisa no chuki saka o pura ha rok ni pura ma tisa baikha ani thanti rok tola o berajak. Aborokno pura saka o ma tisakha, aborokno tongmaliya kirimani bwkha bukhuk kwlwi bai sukha. Norok aswk kwbangma jaga nugwi tongo, nok kuwagwi borok thwio, omo rok norok kiri de, nokhla phano nongkhorwi tongmaya de norok? Kirio, kiri hwnwi tang khainai yang nokhla ongkhor kaibo watwi burung burung phai tongo, hwnkhe yang nogo no kiri kuru ma tongkha le tai tang khainai thwibo. Kuwagwi thwikha hwnkhe? Thwibo tai tang khainai nok kaisa thwichi ton chwng ma tonglaijakha ta. Norok tei nok rok kwrwi de, jati gusti rok gana kwrwi de? Jati gusti tong hwnwi bo ayang kheto awar basui thana kwlaio ama songni nogo, hwnkhe ba oro no tonglai sino hwnwi bwsa bwtwi rokno simi thumwi ma tonglaijakha ta. Nwng nok do tabuk do yang phunukgadi do bung kisa. O swkango chwng Udaipur o ayang Santi Bazar bwkhang naima hai. Hatai kuwagwi phai ah jaga bo aat jona ni borok. Aat jona thwikha ha bai phobjagwi. Oroni ha kuwagwi phai nadi. O jaga bujak phaimani. Borok obo do tanwi khibikha, o nokhla bwkhang rungkha ha rok. Yang bo rungbaikha, oro bo rungbaikha. Khe bongno bo terai thangkha pura. Ayang tola o. Teraui se twi hapkha, yang twi twi se habo. O yaphang khe to pura noromjak se. Obo jephru phano bai mano. Norok bahai khe oro tongrakha? Tai tang khainai kosto mosto ma tongjakha bwle, abo tini khwna phano bo kuwagwi mano, abo risk tongo. Risk tongo chwng sai mano, hai phano chini tongthai kwrwini bagwi chwng orono ma tongo. Horo bahai khe muktwi thang norok oro? Muktwi thangya chwng achuklai mangsa ayo, iko ang logini bo yakung hamjaya, bo bo haino biri nongo achugo, bo bamtwi mang tongjago, tai tang khainai. Kiri kuru ma tonglai bwle tongthai bo kwrwi hwnkhe ba. Kagwi se yang kochogwi thangcho abono. Chwng kiriui chwng oro tos tongrak liya, chwng kiri twtwino chwng ma tongo, tai kun jaga tongna bo jaga kwrwi ba, chwng tai tang khainai oro ma tongnai abono ang koinani muchung kisa naiphai bai khe chao, chini nok kaktwi kaktwi chini tai tongthai bo kwrwi, jaga bo kwrwi. Oro hapung kaktwi kaktwi khe se chwng ma tongjago, chwng bwswk khe kosto khai tong kebo phano saimanya abono naiphai khe kisa chao, o ha kagwi thangkhe chwng boros tongnai, chwng bo dukhu man pan mano, thwi pan mano abono. Thwiya chini dukhu maya chini kisa naiphai khe chao, ang abono koijao kisa kosto khlai kisa naiphai bai gra di chini haste hapang hwnjaknai chongrok. Naiphai bai gra naiphai bwswk se yor twi 3-4 din wng tongkha twi pom pom kaui. Nogo twi pura kupulung na? Pura kupulung ayang nogo twi nogo thang tongbai kha. Ang hai se kirio hwnwi se nok hai se khe tangmani o hai se chudo se iko yang hapung bo ayang bo kuwagwi phaikha. Yang iko naisik naigra di ha bo waisa no kagwi se ebereno kiri twtwi se ma tong tai tongthai bo kwrwi jaga bo kwrwi ni bagwi. Norok naiphai bai khe di, chini kunu chanani bo kwrwi, kheto jumi bo bui hai kwrwi, chwng kosto khai choli tongjago. Ani bwsai hwnjaknai bo yakung accident wngwi bobo khe khe bobo samung kwrak khai chai manjaya. Chwng kosto khai se choli tongjago, aboni bumung tamo? Ani bumung khe Sepali Debbarma. Nini omo para tam khobjak? Kairai Bidamura. Area khe? Mandai. Ang koijao haste hapangni jara leader khai tongnai chini chairman montri rokno ang koijao. Ang o nogo tongrakya, abono thwiya sini no kisa ani nok nukhungno kisa naiphai baigra di. Ang thwi thangwi nok kuwagwi naiphai le tang khainani. Abono nok kuwagya sini no kisa naiphai baigra di norok ani nokni halchal rokno. Ang bumtwi khe tong, bumtwi khe cha, ani hapung bumtwi khe kuwakha, ani nok bumtwi khe terai tongkha. Bumtwi khe twi phai kok tongkha, ang bwswk khe kosto khai choli tongkha. Norok kisa phai naiphai khe chao, ang yang tada tangnai, chada chanai, ang bumtwi khe bwsa porinai, ang bumtwi khe ani nokno thamungnai. Abono ang haste haphang songno jara tabuk chairman chai tongnai, montri khlai tongnai, aborokno ang koijao. Ang bo kaisa voter ni borokno, ang bo kaisa voter ni borok ba ang bo manani muchungo, mane nok hamya phano ang bo kisa sorkarni saijo mankha hwnkhe ba ang bo kisa chamani, ang kunu lukuni saijo ya, sorkarni saijo se naio. Sorkar rok bo kisa nwng ang bai sorkar chamani ba abono ang kisa koinani muchungo, kisa naiphaidi ani nukhung rogo. Ang bumni khe tongjak bui hai APL, BPL bo wngjaya, APL se ani card, tai ani nogo uri chaui tai hapung kuwagwi se tabuk ha se terwi se twi se berano kogwi tak nok se kaktwi kaktwi wng tongkha. Abono ang koijao haste haphang rokno kisa ani nokno kisa naiphaijagradi, kisa kisa kosto khai naiphaikhe ang bwlaino ani bwkha tongthokgano, ang ani nok kisa kwbai phano haste haphang song kisa ani nukhungno naiphaikha hwnkhe ang kisa chajago, abono kisa naiphaibaigradi ani nukhung bumtwi tong, ang bo jaga tong kisa naiphaikhe chao. Ayangni hapungni hano se chwng oro ma riphaigra se o, chwng ayang phataro rwngya bo chini jaga kwrwini bagwi. Aro rwngkha hwnkhe bo a kotha se teibo kirima wngmani bagwi chwng oro bosta bai se soperwi chwng ma riphaijak se o, abono kisa nai. Omo hapung kuwagwi nong dewalo bujak phaimani ta na? A ja dewal se nukjakliya norok nukhuna, aro dewal bo ha pura khitajak, a jagani chwng rogwi se oro se ma tubulai se o, bereng kosto kosto khlaiwi chwng oro ma riphaigra kha chini tai ha rwngna bo jaga kwrwini bagwi. Aboni bagwino hapung kirimaisa kuwak phaimani bagwi aro tabuk ha khibiya hwnkha khe teibo se ma rwngnani hwnwi chwng oro ma riphaigra kha. Naidi norok bwswk se naidi norok a ha rok kirimaisa wng tongkha. O swkang busubarni phung achir chiri horo kuwakmani do. Kuwagwi phaikha chwng khe saimaya kisa phano ayang nogo waisano twi pom pom wngwi tongwi kha. O swkangni simi twi pom pom wng chwngbo saimaya. Hwnkhe a dino khe busubarni phungo hwnkha khe chwng tamo se twi pom pom ma kwlai kha hinwi chuki tola nahar naimale ebere twi se pom pom ha se kuwagwi phaikha hwnkhe omoni pore khe chwng aiwi chwng yang nok kuluk da kuwak kha hinwi nai phaimale nok kuluk se waisano ha pura phaiwi se waisano yang nok se terewi tongkha. Abo oroni hano oro toni khe bo teibo kuwagwi thangnai ba ayang kutha chomnai hinwi chwng ayang o kosto kosto khe tonwi ma rikha. Horni koita o kuwak kha? Horni 1ta rok wngkha na, chwngbo aborole naijakya. Thwi tongo norok aphuru? Thwi tongmani saimaya abo, jodi no nok kuwagwi thangkhe chwng jotono se paikhamu, aboni bagwi ang koijao o watwi phaiwi obo bwswk se kirimai tabuk teibo se phaiya hai ang uansugwi tongo. Norok omo kakhlainani tongkui yango naharwi terajak. Omo je o swkango aat jona thwimani same obo hai obostha wngna hai wngna naitokha, bo bo hachom sugo. Boni obo ekdom gana. Tai buini nogo habwi abo nwng koidin habwi tongwi mannani. Aboni bagwino kiri kuru ma tonglaijao, chwrairokno khe ba ayang taisa safety jaga ma rohoro, chwng khe borokno tonglaijao. Alna simpang katiwi chwngno banchiri da mano hinwi chwng tongjao. Nok bo kun phano kwrwi khe abo uri mamang, uri chawi abo watwi nobar phaikhe bo chwng Isorno mang suri ma tongo kati rijadi hinwi. Ebere kirimaisa chwng. Norok tamo siti twi da thwinai? O dewal kuwak hwnkhe norok jotono thwibini bwle. Tai tang khainai chwng chini tongthai bo kwrwi hwnkhe ba chwngno kebo bo saijo riya hwnkha hwnkhe bo nabo naiphibiya gwja hwnkhe bo ma thwinai belasa tai tang khainai. Chini tongthai bo kwrwi hwnkhe ba alka jaga thana hinwi ba nwng borok tongwi nani ba nijini hamya bo nijini jaga ni jaga chwng ma tongnai bwle. Chwng ani nok iko yang bo kuwagwi pura kirimaisa wng tongkha, yang bo waisano halap. Obo kuwak, kuwak kha mane no pura no thangbaikha. Abono kisa kuwak ya sini no kisa haste haphang hwnjaknai chwngrok. Kisa ani nok nukhung naiphikhe chao. Obo haino cheng chengrai norok naiphidi yang obo waisano bwlam golong golong tongkha kaktwi kaktwi. Obo kakha mane no pura ani bwsarok yango thulaijao tai tang khaini thunani jaga kwrwini bagwi yango thulaijao. Obo tabuk wngkha khaino ayango thangkha. Abono deraya sini haste haphang hwnjaknai chwngrok kisa naiphikhe chao. Mo terai tongbaikha. Blap se thangkha o jaga o pillar rok kwlai thangbaikha hwnkhe nok phobjak abo. Nok bai se nadi omo ko phatijak no nukha. Isi ko habo si tongmano ko. Omo hansi camera kaya hai. Omo khe kala camera suta sakla iya bo khe kao. Kha kobo. Yango khe pala omo khe kuwak tongbaikha. Nwng omo maha risk wngkha se. Omo buphuru aphuru da? Aphuru ni hoite no wngo omo kirimaisa. Ebere no. Buphuru, omo agini da kuwakjak na khe tamo? Watwi phaiwi hapung kuwakmani hoite khe yang kosom bai jotono tere baikha ta abo jotono. A hapung kuwagwi yang dewal bujak hwnkhe no abo thangbaikha na? Yang twi rok jotono se pom pom wngbaikha hwnkhe ba twi ni pore khe abo jotono wngbaikha ta. Kirimaisa wng tongkha bo tak tang khaisi tongnai naila. Yang yang kuwagwi phati tongbaikha. Iko nahadi tabuk poito obo simani pura twi chomjak obo simani bagwi. Tabuk poito rangya kho pura ha kakjak mamang norokno nuk tongna bo. Pura kupulung o pala o amswk pungkha, waisa pom pom wng tongkha. Yang sursi phainani jaga kwrwi kha, abono naidi kirimajak tongkha, bwswk se obo ta kochomwi ha husi kak tongbaikha. Twi ta phansi rangya kho norokno nuk tongna lukurok bo. Abono ang iko tabuk sana muchungo, mane o chwng dere sini watwi phaiwi nok kakhlai thwiya sini, thwi phano mano chwng, karon nok bo ani hamliya, tei ang bo yakung yak hamyani bagwi ang aji guri manliya. Chwng cha dugan kisisa riwi chwng chini family o choliwi tongo, abo bagwi chwng hakcha haphang ang kobokna muchungo. Norok jora tongsini chwngno phai naiphidi, tei wngkhe chini nok nukhung belai hamya o kwlai tongo tabuk, chwngno naiphaiwi chini nok nukhungno bujiwi thanani bagwi ang hambai ma rwo. Nini bumung? Ani bumung Sanjit Debbarma. Chwng kharna jaga kwrwi chini kunu jaga o. O jaga Mandai puila phaidi, Mandai phaikha hwnkhe Bidamura hwnkhe Sepali ni nok hinwi sakano sininai. Hwnkhe chini bagwi swng laisinai, jotono hambai.